Puilano chini Kwplai Kaitorno hambai yapharo. Tesa haino hai jora manphika bini mwthangjaknai kokno saklainani bagwi. Tei joto nai tongnai online bwswkango tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk songnobo Jisu Khristoni mung bai lamsogo. Tei Jisu Khristoni mung bai nokni bwswkango haino hai jora manphika bini elama kwthangni kokno saklainani bagwi. Kaitor lobjak thung, Kaitor norok baibo tong thung. Tinini sajaknai kok bokhorok wngkha, songsaro kwbangma hamya tini je tongmani chwng obo jotono sai mano. Chwngno abono elam baktwi tamo sa, o je hamya Soitan hinwi je hinlaimani, o Soitan sabo tei bini samungrok bwtwi, bini phanrok bwtwi, tinini sajaknai kok bokhorok wngkha Soitan tei bini phanrok. Obono twino tini ani kok chapjaknai, jotono no hambai. Puilao no ang porinai Johon swimani kothoma kaham, 8 ni 44 podno porinai, phiyaba norok nai tongnairok nok 44 hoite 47 pod jora nai mano. Ang kok logano hinwi sudo 8 ni 44 pod o jagani pod kaisano ang porinai. Norok wngkha norokni nwpha Soitanni bwsa gwja. Chwngno oro srai srai khe kulkha, chwngno hinkha, chwng wngkha norokni nwpha Soitanni bwsa gwja. Chwng jara poito khlainai ba poito khlaiya nobo oro o kok sajago. Norok wngkha norokni nwpha Soitanni bwsa gwja hinwi chwng oro soi soi khe kulo. Hai khe norokni nwphani muchung mano norok asi yok rwna naio. Chwngno srai srai khe saka, chwng wngkha o je Soitanni bwsa gwja hinwi. Chwng o Soitanni bwsani bagwino chwng chini o je Soitan je khorok wngwi tongnai, je nwpha wngwi tongnai, o Soitanni chwng bwsa bagwino chwng tini o buphani kokno asi yok rinani bagwi chwng tini bini koktwi chwng tonglaio hinwi chwngno o jaga elambak srai srai khe sao. Yaphangni simino bo borok bwtharnai. Oro srai srai khe yaphangni simino bo borok bwtharnai. Chwng o jaga yaphango chwng Genesis chapter o kiphilwi thangkha hwnkhe chwng sai mano. Tam hinwi sai man? Chwngno simapang buphang bwthai ta chadi hinmano chwng ma chakha. Tamni hinkhai a jorao badi kwrwng kaisa chibukni bisingtwi chwng tini o simapang buphangno ma chaikha. O simapang buphang chakha hwnkhaino chwng a jaga kaham hamya sikha, bujikha, chwng mokol nukha. Tei o simapang buphang chamani bagwino chwng tini borok dophani sago somchuk happaikha, tei chwng salsa thwinai hinwi elambak twi chwng jotono sai mano. Obono o kok sao, yaphangni simino bo borok bwtharnai, sabo bwtharnai? Je o je Soitan, o Soitanni bupha, o Soitanni buphani chwng tini tongnairokbo chwng tini Soitanni bwsarok hinwi o jaga kuljago. Yaphangni simino bo borok butharnai hinwi aboni bagwino o jaga o kok sajago. Bini thani kubui kwrwi, samni thani kubui kwrwi, o yaphangni simi je borokno tini, borok dophano tini bandi kwrwng phainai, o je yaphangni Soitan, obo tini borokno bandiui, tini bo tini o buphangni bwthaino charikha. Aboni bagwino chwng tini yaphangni simino chwng tini kubui kwrwi gwjani chwng tini bwsarok wngkha hinwi chwngno o jaga srai srai khe kulo. Bo kubuini bwkhak kwrwi, sabo kubuini bwkhak kwrwi? O Soitan, o je norokni nwpha Soitan hinwi je chwngno o jaga je samani, bini thani kubui kwrwi hinwi sio. Bo kok tatal saphuru khe bini tongmung twino abono sao, kubui kok. kaisa kubui kok sanai, bo bini uansukmani kubuini kahamni, bini bwkha bisingo uansukmani kaham tongmani bagwi bo tini kubuino sao. Phiyaba tini tatal kok sanai, bo bini tongmung, bini achar acharon, bini bisingo je hamya uansukjak tongmani bagwino bo tini o tatalno bo tini kubui hai khaino bo sai mano. Abono no bo sao, tamni hinkhe bono tatal ba sabo tatal? Chwngno tini je samani norokni nwpha Soitanni bwsa gwja hinwi chwngno o jaga je Kaitor srai srai khe samani, bono tini tatal, tamni bo le tini yaphangni simi tatal ba, bo borok bwtharnai ba, bini thani mungsa phano kubui kwrwini bagwi bo tini tatal. Tatalni bothoma bo bono, o tatalni bothoma bo bono hinwi chwngno tini o jaga srai srai khe sao. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, tini je Soitan sabo tei bini power tamo, o Soitanni samung tamo, chwng tini obo hai kokrokno baklainani jora mankha, norok nai tongnairokbo obo hai jorano riwi mankha. Phaidi, chwng teibo nailaiano. Lukni 10 ni 3 poto tamo saka? Thangdi, geguma kwcharo mera bwsano rohorma hai khe ang norokno rohorkha. Oro o kok sajakmani khai, Jisu Khristoni sagri 12 rok jokhon chongjak bai kha, aboni yakulo bo o sagri 12 jon rokno samung tangnani bagwi rohorkha. O rohor phuru o kok sao, "Thangdi, geguma kwcharo mera bwsano rohorma hai khe ang norokno rohorkha." Takhukrok bukhukrok, chwng o jagano hoito uansugwi mano. Tini o je yaphangni bothoma bandi kwrwng ni bisingtwi tini borok dophani bisingo somchuk hapkha. O hapmani bisingtwino borok salsa thwinai hinwi saklaijak kha. Tei saklaijakmani yakulo tini oro khe sai sai khe thangdi, geguma kwcharo mera bwsano rohorma hai khe tini o hayungo bo Subrai Jisu Khristo phaikha. Bo mungsa phano somchuk khlaimani kwrwi kha. Mary okni bisingtwi bo tini bahan bwthwini wngwi borok wngwi achaikha. Achaimani yakulo bo tini elamago sajak tongmani hai kheno saltamni sal bo tini mwthangjaknai, mwthangwi tisajaknai, aboni yakulo bo chukhao thangnai hinwi sajakmani hai khaino oro bo chwngno Subraiyung chwngno dagi kha, norok thangdi, Jisu Khristo dagi kha bini sagrirokno, norok thangdi, geguma kwcharo tini mera bwsano rohorma hai khe angbo norokno o swngcharo obo hai samung tangnani rohorkha. Oboni bagwino orono hoito chwng sai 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 mano. Chwng tini o swngcharo je tongmani, chwng tini Soitanni singhason kwcharo chwng tini bwchalaijak. Chwng jara poito khlainairok, jara Jisu Khristoni bisingtwi Kaitorno lobnairok, chwng tini obo hai kheno o geguma kwcharo mera bwsano rohorma hai kheno chwng tini poito khlainairokbo obo hai kheno chwng tini geguma kwcharo chwng tini rohorlaijak. O geguma kwcharni bisingtwino chwng tini samung bobo kaham, bobo hamya chwng selection khaiya hwnwi chwng tini samung ma tanglainai. Obo hai bagwino nono hus khai tongdi hin sao, belokjak yapri khai tongdi hin sao. Tamni hwnkhai chwng tini o swngcharo tongmani, chwng tini Soitanni singhasono chwng tini tonglaiwi tongo. Aboni bagwino yaphangni simino chwng tini obo hai khe o je hamya samung tangnaini chwng tini bwsa bwtwi se wngbaikha hinwi chwngno tini kulo. Tamni khe yaphangono chwng tini ta khaidi hinmano chwng tini khailai, chwng tini chalaikha, nwnglaikha, mohol phiyokha, somsuk phaikha, je salsa thwinai hinwi elamagni bisingtwi chwng tini majra berjakkha. Chwng obo sai sai chwng jotono sai mano. Lukni 22 ni 31 o tamo swikha? Phaidi chwng obo haino hai nailaino tamo sakha. Hai khe Subrai hai hinwi sakha, "Simon, Simon, khwnadi, Subraiyung." Mane Jisu Khristo bini sisyo Simonno sakha, "O Simon, Simon, nwng ani kok khwnadi. Gisti mai chogwi gundak swkakma hai norokno chokna hinwi Soitan sankha." Oro teibo sai sai khe sakha, kaisa gisti bo bini khetoni mai rakha, mai rakwi yakhoni mai sugwi yakhoni o mai sukmani gundak bai mairokno swkaknani bagwi norokno chongma hai khaino Soitan chwngno sankha hin sao. Tamni hinkhe yaphangono chwng simang bwthai masa kha, yaphangono chwng tini kaham hamya sai mankha. O kaham hamyani bisingono nwng selection ma khainai, bobo kaham, bobo hamya. Kaham bai hamyano swkaknani bagwi tini o jaga je tini soitan je rohorjakmani, chwng o jaga srai srai o kokni bisingtwi chwng tini muitu khlai mano, ba chwng uansugwi mano, chwng saui mano. Tamni hinkhe jokhon songsar yaphango jokhon swnamjak phuru, o jaga mwnak se. Phiya ba mwnakni hoite pohor khaikha, o pohorno swkaknani bagwi pohorni logi mwnak tukha. O bahai kheno chwngno bo borok rokno bo puila yaphangono se yaphang bwthai charikha, tamni hinkhe kaham bai hamyano sinani bagwi. Chwng o jagani hoiteno chwng sitai tongo, o jagani hoite chwng uansugwi nai mano, bobo kaham, bobo hamya. Oboni bagwino chwng tini kaham hamya o siyapang buphangni bwthaino chwng ma sakha. O bai kheno Simon Pitor tini o jaga sajak kha je gisti khoroksa mai raoya hwnwi bini maino gundak bai swkakya hwnwi choknani bagwi nokno rohorma hai kheno Soitan bo norokno o bai khai sankha hwnwi sao. O bai kheno chwng tini o songsaro chwng tini Soitanni singhason kwcharo tongwi tongo. O Soitan singhason kwcharo tongwi tongmani bisingtwino chwng tini o Soitanni bisingtwi chwng tini temptation-o kwlai phano chwng o jagani hoite yoknani, o jagani hoite sinani, o jagani hoite uddhar wngnani bagwi chwng tini jara poito khlainairok, jara Jisu Khristoni bisingtwi Kaitorno suri lobwi tongnairok chini sitai tongo. Phiya ba chwng Soitan, Soitan simi se hinsalo, o Soitan khe bo jagani songsar agio mungsa se kwrwi bukcha se hinkhai o Soitan khe bo jagani phaikha. Revelation chapter rogo chwng nai naikhe hinkhe nugo Soitan nokha sakani hoite khiklai rohorjak kha o hayungo hinwi. Oboni bagwino tamo chwng tini o songsaro, chwng tini borok bai borok ya, chwng tini hamya mwtai, kwbangma hamya phola, kwbangma mwtai hamya, o bahai rakti kwbangma mwnak, kwbangma bugra rok hinwi tongnai borokni bisingtwi se chwng tini o bahai khe chwng tini o jaga phai dilainani. Oboni bagwino o jaga srai srai khe saka norokno choknani bagwi Soitan sankha sapno chwngno choknani bagwi. Bahai khe choknani Jisu Khristo jokhon baptisma nakha, baptisma yakulo bo hasing hapharo bo tlang thangjak kha, tangwi hwnkhe Soitan bai bo tini rilainani bagwi porikha khlaima tangwi hwnkhe kaham hamyano sinani bagwi. Thik obai kheno chwngbo tini obai khe Soitan bai sanjak kha hinwi chwngno oro srai srai khe sao. Phaidi chwng Lukni 22 ni 3 poto naiyano. Aphuru Judani bisingtwi Soitan hap phaikha. Sapni bisingtwi Jisu Khristoni sagri 12 jon tongo, o 12 jonni bisingtwi Judani bisingtwi Soitan hap phaikha hinwi sao. Kintu Juda abo ichha khaiya hwnwi bini sakmango bo Soitanno ringwi naharmani ya. Tamni hinkhe abo elembago sajak tongmani hai kheno wngnani nangnai. A Judano Iskariot bo hino. O Juda kaisa bo Jisu Khristoni takhukno kwlaio, bono Iskariot bo hino. Bobo sagri chiknwirokni berok khoroksa. Tangwi hinkhe Jisu Khristo o hayungo phaikha, o hayungo phaiwi Judani bisingtwi jodi Soitan hapaiwi, Jisu Khristono jodi obohai khe arrest khe tlangkhe, romwi jodi tlangya hwnkhe, Jisu Khristoni salni salo bo mwthangjak khe tisaiya mankhamu. Phiya ba chwng elembago chwng porikhai hinlaio. O Juda jodi achaiya hwnkhe Jisu Khristo thwigwlak khamu hwnwi. Hwnkhe ba bahai khe elembakni kok nangkhamung ba elembago kok sajak tongmani agi diyarirok kok klangwi thangmani. O kok bahai khe nangkhamung je saltamni salo bo tini mangkhorni ba kwthwini bo mwthangwi tisajaknai tei aboni yagulo bo chukhung thangnai hwnwi bahai khe elembago sajak kamo. Takhurok bukhurok. Oboni bisingtwino chwng o jaga uansuk mano, Judani bisingtwi o Soitan o hamya hap paikha. Phiya ba o hamya bo jagani bini utpoti stol bo jaga sabo o Soitanno khai swnamkha. Aboni bagwino elamba o kok tongo, hamya bo angno swnambo, kaham bo angno swnambo. Chwng aboni bagwino chwng noksa nokari bo somsuk khai bo khlaiwi tongo, chwng bono nakhar thai tongo. Aboni bagwino nwng sakno hamjaknai, nwng buino bo hamjakdi hwnwi elembago o kokrok bo sajago. Obai kheno phaidi chwng Lukni 22 ni 48 poto tam saka chwng o jaga nai nailaiyano. Hai khe Jisu bono hai hwnwi sakha, Juda, motom suma hai khe se nwng borokni sajlano rom sio. Jokhon Jisu Khristono Juda arrest khainani phaikha, bok swkangno contact khailaikha, rommani yakulo ano bwswk rinai bwswk riya, abo chwng jotono elambakni bisingtwi sai mano. Tei obo hai kheno Jisu Khristo bo phainani swkangno bo sai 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 mano, obo hai wngsinai, tini ang arrest khaijaknai, tini ang romjaknai. Jokhon Juda phaikha, bono phaiya hwnwi kwbak phaikha, motom sukha. O kokno o jaga sajago, nwng ano motom surimani bisingtwi se nwng ano bahai khe romri sio. Tamni hwnkhe Soitanni samung wngkha, bo saka saka kaham, saka saka bo nono kok khuk kwtwi bai khai, nono kok kaham kaham bai khai bo nono phunuknai. Bono wngkha o bandi kwrwng. Bono wngkha Soitan, bono yaphangni simi o somsuk khlai riwi thunai, bono tini borokno bwtharnai, bini thani mungsa kubui kwrwi, bini thani bebak tatal mangsi kupulung. Oboni bagwi tini oro kok sajago. Aboni bagwi khajani takhuk bukhuk tini kok saklaijaknai khe obo haino o Soitan sabo, o Soitan bo bohai samung tangman, tini o kok saklaijaknai obo haino. Phaidi chwng teisa haino haino Second Corinth ni chwng oro ni 4 ni 4 podo o jaga tam saikha. Borok poito khlaiya, tamni hinba o swngcharni mwtai hamya bai borokni bwkha kobolwi tonjak kha. Chwngno o jaga kul sokha, hoitoba chwng jera poito khlainairok chwng poito khlaiya hwnwi chwng Kaitorno suri lobwi, kintu phiyaba tini je poito khlaiyarok tini je Kaitorno manya kho rokno o jaga o kok sajak kha, o borokrok ano poito khlaiya, tamni hwnkha o swngcharni kwbangma mwtai hamyarok bai borokni bwkha kobolwi tonjak kha. Elambak abo srai srai khe o jaga sao, a mwtai hamya borokni mokolno nukya khlaima bai borok Kaitorno kosol Khristoni chwngsachani kothoma kaham rwnani phunukmano nukliya. Srai srai oro sao, o swngcharni kwbangma mwtai hamya, o swngcharni kwbangma diyari phatri, o swngcharni kwbangma phola hamyarokni bisingtwi obo hai je borok dopha tongnairok bo jotto mokol kholobwi tonjak kha. Aboni bagwino o je kothoma kaham rwnani hinwi phunukmano borok siniwi manliya. Chwngno o jaga srai srai sao. Oboni bagwino tini o Soitanni kokno tini oro tunani nangkha. Chwng tini bo jaga tong, chwng tini Soitanni singhason kwcharo se chwng tini tonglai tongo. Phaidi obai kheno Second Corinthian ni 11 ni 14 podo chwng nailaiano oro tam saka, obo uanamasingcha samung ya. Soitan bo pohorni suari hai khe sakno mol philwi mano. Obo uanamasingcha samung ya. Soitan bo pohorni suari hai khe sakno mol philwi mano. Tamni hwnkhe swngcharo kwbangma tongo, swngcharo kwbangma swimai lobnai tongo, janjani lama, janjani je muchung twi, janjani je poito khlaima twi khlaiwi tongo. Phiya ba obo hai samungrokbo uanamasingcha kuno ya. Tamni hwnkhe Soitan bo pohorni suari hai khaino sakno mol philwi mano. Tini Jisu Khristo jokhon kaisa hathaio thangwi bini sakno mol philwi phunukmani hai khaino, a jora sabo tong, Pitor songrok tongo, Johon, Jakob songrok tongo, bok tini mol philwi phunukjakmani nukha. Obo hai kheno oro bo o kok sao, o swngcharo o hai kwbangma Soitan ba Soitanni samung tamung tongo, phiya ba o samungni bisingtwino nwng tini sai mannani nango. O samungni bisingtwino bo tini sinani bujinani nango. Oboni bagwino chwng yaphango siyapang buphang bwthaino chwng tini charijak kha. Takhukrok bukhukrok, o kok norok bo swkango no mano. Phaidi, obo hai kheno chwng teibo nailio Jobni 1 ni 9, 11. Hai khe Soitan Subraiyungno hai hwnwi sakha, Job haino mungsa manyaui da nono suriui tong? Oro teibo sai sai khe sakha. Nai nai di Soitanni proshnorok. Soitan tamo hinwi proshno khaikha? Subraiyungno srai sai khe proshno khaikha. Job nono sara din aswk suri lobwi tongmani, nwng bono mungsa kuno kuno kisu riyaiwi de bo hai khe suri lobwi mang tong? Nai di Soitan proshno se bo hai khe o jaga khaijak. Oboni bagwino chwng o Soitan sabo, o Soitan nono tamo khai man, o Soitan o swngcharo to tong kwkwrwi, nwng bono nukha no nukya, o Soitanni power bwswk. O kokrokno sininani bagwino, o kokrokno sai manlaimano, o Soitanni kokno tini o jaga o video chikon sasani bisingtwi tunani nangkha. Tamo khe nwng bini tongkwrwi bebak naui paikhe hai khe le bo nono mwkhang nasigwino swraiyanw. Soitanni proshno. Tabuk jodi kebo gwnang kaisa khoroksa, Jodi bo hoi kaisa mwtaino surinai ba kaisa jekono mwtaino phano khulumnai wngthung. Tinini bisingono bini sompot paisugwi, bini nok nukhung paisugwi, bini bebak jodi tlangwi thangbai bo bini khulummani o mwtaino bo niji sak sakno swraiyano hinwi o jaga obohai khe Soitan Subraiyungno saka, "Nwng bono ri tongmani bagwi se bo nono surio, nwng bono chubai tongmani bagwi se bo nono lobo, bo nono khai tongmani bagwi se bo nono obohai khe bo nono nini kok khwnaui tongo." Obohai kok rok o jaga salaikha. Aboni bagwi khasani takhuk bukhukrok, Soitan sabo, Soitan bo o swngcharo tongnaino. Chwng Revelation chapter rogo naikhe nukgo bo chukhani hoite khiklai rohorjak kha. Phiyaba samni a jagani hoite bo phaikha, o Soitan bo salsa sabo bai swnamjak kha, chwng abo sai mano. Oboni bagwino yaphangono chwng tini obohai khai kaham bai hamyano sinani bagwi chwng kaham tongnai ba hamya borok je tongnai, o kaham hamya bai khaknani bagwino tini o swngcharo chwng tini Soitanni singhason kwcharo chwng ma tonglaio. Khajani takhuk bukhukrok. Tamni hwnkhe pohor tongwi se mwnak phaio. Haiya diba? Mai tongwi se tini ok wngo. Ba bohok tongwi se chwng tini bohokni bagwi chwng tini mai ma chao. Obohai kheno kaham bai hamyano swkaknani bagwino Subraiyung bo o swngcharo chwngno o Soitanni singhason kwcharo chwngno tonkha. Jodi o jaga Soitan jodi kwrwi hwnkhe chwng Kaitorno surina nanglak khamung, Kaitorno lobna nanglak khamung, Kaitorni thani chubadi hinwi chwng sanna nanglak khamung. O kaham bai hamyano swkaknani bagwino aboni bagwi chwngno yaphango o simapang bwthaino chario. Phiyapang o simapang bwthai le nono ta chadi, tabo tangdi hinwi sao, chakha hwnkhe nwng thwinai hinwi. Phiyaba nini bagwi abo se khatijak. Tamni hwnkhe nwng o je simapang bwthangno chaya khe lakni buphang bwthaino chakha hwnkhe o swngcharo phaiya kheno nwng Kaitorno surina nanglak khamung, Kaitorno lobna nanglak khamung. Chwng obo hai Khristono poito khlainai rok motha mondoli bo chwng thana nanglak khamung. Je Jisu Khristo bo o hayungo Merini oktwi phaiya kheno bahan bwthwini wngwi bobo achainani nanglak khamung. Bobo kaisa Kaitorni songni sajla susuk hinwi elembago sajaglak khamung. Khajani takhuk bukhukrok, obono tini kok saklaijaknai je Soitan sabo, o Soitan bo jagani phai, o Soitan tamo tamo samung tang, o Soitan yaphango bo bo jaga tong, ba bo jagani hoite bo phaikha, o Soitan tangwi bai swnamjakkha, chwng tini o kok saklaijakmani hoiteno chwng tini o je kok bokhorokni hoiteno chini o je kok bokhorokno chwng romlaiwi mano. Khajani takhuk bukhukrok, norokno ang koijao, norok nai tongnairokno norok obohai kheno nokni noksa nokarini bisingo nokni simani bujimani nokni mwthangjaknai elambak kwtharni kokrokno norok tlangdi tei obohai kheno chwng mwthangjaknai hai borokbo mwthangjaknani bagwi chwng jotono chaitoknai. Obwswk kok sawino ani o kok sabono ang mwthakkha tei nok thangda ang ani o samani chaya chukya jodi tongkhe norok ano nakardi tei nok ontoto pokhe jodi obohai je samungno norok hamjagwi tongkha hwnkhe obohai kok saklaimungrokno o video ni bisingtwi norok chajagwi tongkha hwnkhe norok ano subscribe khaiya kwnwi je poroborti somoyo teibo video khainani nok ano encourage khaidi. Jotono no hambai Jisuni mung bai suri. Amen.